shawng nnan ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte dai ni arau sha jawm myit mang na mungga gaw, Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 12, daw kaji 13 kaw na 21 laman e, Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe e sharin shaga ai ga shadawn maw moi langai mi rai nga ai. Anhte Myanmar ni hte arau myit mang lai wa sai hte maren, anhte Karai Kasang hte seng ai lam, htani htana hte seng ai lam hpe gaw, anhte a masha a gup n-gup aga hte tsun na matu, aga n nga ai. Grau na sumsing lamu hte mungdan hte seng ai lam hpe anhte shinggyim masha aga hku na tsun dat jang gaw, tsun dat ai hte nan pyi naw, n hkum tsup mat ai hku rai nga. Dai majaw, anhte shinggyim masha hte anhte bawnu hte n dang di, n dang dep lu ai, sumsing lamu mungdan a lam, Karai Kasang a lam hpe tsun ai shaloi, Karai Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn maw moi ni hpe lang ra ai hku rai nga, galoi mung. Dai hku rai yang, dai hku nga, question answer hku na kalang tam n mai. Ya, atsawm sha myit mang yu ai hte bai chye na na matu, ga shadawn maw moi. Ngai parables ngu ai class hpe ngai sharin ai. Ndai kaw e sa lung ai ni hpe shawng nnan shachyen ya gaw, yan de, ndai Buddha wa, Gauda hpe e shawng nnan ai shi gaw tara, ndai pwin mat ai hku rai nga, enlighten lu mat ai hpang, shi kaw e sa nna, nang gaw tara lu wa sai masha, dai majaw, masha ni ma lu na matu, hkaw tsun u, gara hku na tara pwin na lam hpe hkaw tsun u, ngu shi hpe amyu myu masha law law kaw sa tsun ai, hkaw tsun na matu, tara hkaw na. Rai timung, Buddha wa gaw, gade tsun timung, n tsun hkraw ai, tara n hkaw hkraw ai. Hpa majaw nga shi tsun dat ai shaloi gaw da, masha na ai ni n dang madat, n dang chye na lu ai majaw, n re hku bai hkam la na, grau n re hku bai du mat wa na pyi tsang. Shi dai shaloi hpa baw hte shabung tan ai ta nga yang, wo, hka, Nammukdara kata gaw anga ni nga ai, tau kawk ni nga ai. Tau kawk gaw hkarang kawng mai lung ai, anga hte n bung ai. Tau kawk gaw hka mung lu hpung yawt ai, hka hpung yawt na hkarang kawng sa, hkarang kawng kaw zaibru jang ni hpe sa yu, nlung rawk ni hpe sa yu, namlap ni hpe sa sha, rai na, hkarang kawng a lam hpe shi chye ai. Ngun ai hpang shi gaw hkarang kawng kaw wa pyaw la, wa hkawm la, rai na, shi hka de bai yu mat wa hku rai, hka de bai yu mat wa na, hka kaw du shaloi anga ni gaw, "E, hkau tau kawk, hkarang kawng ngu gaw hpa baw ta? Tell me about what is land." Tau kawk wa, shi hkarang kawng a lam atsawm chye. Rai timung, anga chye na na hku shi gara hku n lu tsun dan ai hku rai nga. Anga gaw nbung ngu mung n chye, nbung ahpawt ai ngu tsun dat yu. Hkarang kawng gaw nbung hpawt ai, nga gaw hpa baw ta nbung hpawt ai. Oh, hkarang kawng ngu gaw, oh, amyu myu re, hpun ni tu ai, hpun kaba ni tu ngu tsun yu. Anga n chye na, hpa majaw shi a makau grup yin gaw dai chye na, dep lu ai n nga. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu sumsing lamu mungdan a lam hpe tsun ai shaloi gaw, htani htana hte seng ai hte tsun ai shaloi gaw, anhte gaw jahkring jahkra nga ai masha ni, mungkan ga hte seng ai ni gaw, chye na na matu grai yak ai. So difficult to understand. Dai ni she re gaw anhte a loi loi nga tsun ai. Re grai, kaja wa nan dai mungga ni hpe bawnu htan re, kaja wa nan chye na na gaw yak ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu ga shadawn maw moi hte e sharin shaga ai. Marku laika gaw tsun da i, ga shadawn n lawm yang shi gaw hpa pyi n tsun nga ai da. Shanhte, anhte na ai ni chye na na matu tsun da. Dai ni na Luka laika daw kaba 12, 13 kaw na 21 hta e mung ndai byin sai. Madu Yesu Hkristu shawa kaw e tara hkaw tsun nga shaloi shawa kaw na marai langai mi gaw pru wa na, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai, "Hey, sara wa e, Nye hpu hpe e, da an hkawng a sali wunli hpe e, kaw na ngai hpe garan ya rit ngu na tsun yu, tsun ya u, nga na Madu Yesu Hkristu hpe e, san ai, tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw bai htai ta nga, nang hpa majaw ngai hpe e, nan hkawng a lapran na lam hpe e, jeyang na tara agyi tai shangun nga ta? Madu Yesu Hkristu gaw sa wa ni law malawng gaw, grai chye mayu na n re. Anhte bai hti yu ga, Chyum laika. Madu Yesu Hkristu hpe ga san san ai ni, shanhte chye dum sai hkrai ni hkrai sa wa. E, sara wa e, sumsing lamu mungdan lu na matu hpa baw galaw ra ta? Ndai wa n chye, n re, chye dik ai. E, sara e, nye a htingbu ngu kadai ta? Amyu myu, e, sara ndai mara kap ai num ndai hpe gara hku jeyang na ta? Shi gaw si ging ai wa re. Madu Yesu Hkristu hpe, shanhte hpe bai htai ai shaloi manghkang hkrum na matu tam ai hkrai hkrai law malawng re. Anhte Chyum laika hpe bai hti yu ga. Grai rai na chye mayu na Yesu sa wa ni grai taw ai Chyum laika hti yang. Madu Yesu Hkristu ndai wa kaja wa chye nga ai kun? Ndai wa hpe gara hku htawng jau bang na kun? Ga san. Dai majaw nang, ya politician ni hpa ni ga san langai mi, n chye n san ai n re. Politician ni hpe manghkang hkrum sha katut mayu yang nang ga san, san dat taw. Dai htai shaloi n re hku htai kau dat yang hkrup sha sai. Ya dai ni mung ndai gaw ye, ndai wa, Madu Yesu Hkristu hpe masang, shi kahpu kaw na sali wunli hpe garan la na matu, sa, Madu Yesu Hkristu hpe sa tsun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu, nang ngai hpe hpa majaw, nan hkawng a manghkang hpe e, jeyang ya na matu tara agyi shatai nga ta? Nga na, i Madu Yesu Hkristu gaw htai ai ga san hpe ading tawk galoi mung n htai ai, bai, Chyum laika ni bai wa hti yu. Ading tawk htai yang, ya, kahpu nang jaw ra ni, kanau hpe jaw u, nga n tsun ai. Grau na chye myit mang lu na matu, htingbu ngu gaw hpa baw ta? Htani htana lu la na matu hpa baw galaw na ta ngu hpe, ndai gaw ABC ngu n tsun ai. Madu Yesu Hkristu atsawm sha bai tsun dan ai, dai ni na mung ndai rai sai. Ndai ja gumhpraw, nan hkawng gaw byin nga ai the root gaw hpa baw ta? Npawt aru hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw sharin shaga mayu ai majaw, shi gaw ga shadawn maw moi, parables hte tsun na hkaw ai. Ndai gaw tsun ai, sahte wa langai mi nga ai, ndai sahte wa gaw, hkai lu hkai sha hta mung, a kajawng, shi pyi mau na zawn rai na, chyeju lu la hku rai nga, lu la jang, shi lu ai mamdum kasha ni gaw hpring kabrat mat wa na, shi gaw, ha, gara hku di na ta, nau law wa sai, chyeju wa nau law, nau kabrat wa sai. Rai yang gaw, ngai ndai mamdum kasha hpe run kau na, grau kaba ai hpe bai gap la na, grau kaba ai gap la, dai gaw bai mahkawng bang tik tik, ya gaw hpa baw ta? Na jahtum gaw shi, nye wenyi e, ngai lu nu, sha nu, pyaw nu, nga nna shi hkum shi tsun la hku mu ai. Dai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi kaw du sa wa na, nang dai zawn re na, na sutgan ni hpe e nang grai rai na, nang gumrawng la ai. Rai timung, dai na jang na wenyi hpe, na asak hpe e dawm la kau yang, na tam da ja gumhpraw sut lu nga mai lam gaw, gade matu rai na ta? Nga na Madu Yesu Hkristu awn ai Karai Kasang gaw, i dai sahte wa hpe tsun ai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu bai tsun ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu matu na tsun, dai majaw, hpa baw ahkyak ai ta, nga yang gaw, sak hkrung lam hta e, tinang a ja gumhpraw ni hpe, tinang a matu sha ngu na mahkawng da ai wa gaw, gade ja gumhpraw lu su ai rai timung, shanhte gaw Karai Kasang hta e lu su ai lam n nga nga ai. They are not rich toward God. Karai Kasang hta e lu su ai lam, ja gumhpraw lu su ai rai timung, Karai Kasang hta e lu su ai lam n nga ai. Dai ni anhte myit mang nna gaw, Karai Kasang hta e lu su ai lam ngu hpa baw ta? What does that mean? What does that rich toward God means? Dai hpe anhte tam ra na hku rai nga, Madu Yesu Hkristu ga. Ja gumhpraw hpe anhte lu na, sha na, bu na, hpun na gaw anhte tam ra ai. Rai sa. Rai timung, ndai gaw, i anhte ya dai ni hkrung shalai na matu ni rai nga, ra ai lam rai nga. Rai timung, kaja wa nan lu su lu, Karai Kasang hta e lu su ai lam hpa baw ta? Ndai hpe anhte rau sha jawm myit mang yu na lam nga ai. Ndai ga shadawn bawng woi ngu gaw, gara hku lam amyu myu hku na mai lachyum hpyen ai. Madu Yesu Hkristu gaw ndai gaw ndai re ngu da rai n tsun ai. Anhte madat ai ni, anhte a sak hkrung lam hte, anhte a myit mang ai lam hte e dai ga shadawn bawng woi hpe shachyaw nna, anhte a matu hkam la ra ai nga. Dai majaw nang ndai hti shaloi nang hpa baw hkam la ta? Anhte amyu myu, sutgan gaw n grin ai lam i, anhte a shawng lam a matu anhte mahkawng da ai security, dai gaw, dinghta ga na hpa mung anhte a matu, ya, security n jaw lu ai lam i, amyu myu, ja gumhpraw gaw anhte hpe manghkang hkrum shangun ai, anhte lapran kaw e divide, ga ya lam re i, anhte amyu myu, ga shadawn bawng woi a lachyum gaw amyu myu anhte mai hkap la nga ai. Rai timung, dai ni anhte ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai sahte wa hpe, Karai Kasang gaw angawk ai wa nga tsun ai. Hpa majaw angawk ai wa ta? Anhte dai ni na masa hku na yu yang, he did everything right. Nang the most successful people ni a lam hte hti da yang, shi gaw yawng galaw sai. Shakut ai, ja gumhpraw tam ai, htawm hpang na matu mung shi mahkawng ai, 401(k), 413, 412, Social Security amyu myu mahkawng da ai. Retire byin na lam nang, shi a yawng hkra shi plan ahead rai nga ai. Ja gumhpraw mung tam da ai, ndai ni yawng hkra galaw da ai. Rai timung shi, anhte shinggyim masha kaw na htawn yang shi gaw, galaw ra yawng hkra galaw sai rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe hpa majaw angawk ai nga a ta? Angawk ai ngu hpa baw ta, ndai hpe e, anhte ndai mungga kaw na anhte ni hkam la lu ai. Nambat langai gaw, ja gumhpraw n kaja ai n re, mahkawng ai shawng na future planning n kaja ai n re. Ndai gaw nambat langai anhte mung, ndai parables, ndai mungga gaw yu dat ai shaloi gaw, ndai sahte wa gaw, shi lu ai chyeju ni yawng hkra, shi hkam la lu yawng hkra hpe myit yu nna, shi gaw hpa baw ta, me first, ngai gaw, nye matu, ngai ndai ni hpe e, ngai hpa baw galaw na ta, da, ja gumhpraw daram lu ai jang, what should I do with this money, with these things? Dai majaw, nye a matu sha ngai grau kaba ai mamdum hpe bai gap jat na dai kaw he, ngai ndai bai galaw na, ngai bai nnan bai jat na dai kaw, ngai na nta dingsa ni hpe run kaw na nnan bak na grau kaba ai bai gap na, ndai kaw e, ndai nye a sutgan ni yawng hkra hpe mahkawng da na, ngai, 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 ngai. Anhte sak hkrung lam hta e, anhte galoi mung, ya, galoi mung gaw, ye, tinang a matu myit dai hkrai gaw rai nga. Ye. Kanu ni a tsawra myen ni he ga shagawp gai chye, kaba mi lau ta kawng cha nin, ye, gai gaw, hpa n ra jang gaw hpa n ra, ye, gai tsawra anhte. Rai timung, ya ahkyak wa jang gaw, ye, tinang a kasha shan nga hpe mi kabye ai nga zawn re, ye. Gumhpraw, ye, tinang ngai ngu ai hpe e, nambat langai tawn ai. Ndai hpe e, ye, me first, I. What should I do? What do I do for me? Ngai ngu ai hpe e, shi shawng nnan ai myit dai lam a majaw, ndai wa hpe angawk ai wa ngu na Karai Kasang tsun ai mi rai kun? Nambat lahkawng gaw hpa majaw ndai wa hpe Karai Kasang angawk ai ta ngu anhte bai sawn yu ga. Ye. Shi gaw, ye, shi a shawng lam a matu, shi a sak hkrung lam a matu, ye, shi hpa baw hte e gaw de ai ta, nga yang, ja gumhpraw sutgan hte shi gaw de ai. Nye shawng lam hta e mung, ngai gara hku byin wa na, htawm hpang de mung, wealth alone, ja gumhpraw gaw ahkyak dik re ngu hpe shi nambat langai tawn ai. Nambat langai gaw, nye anhte tsun baw gaw, ngai. Nambat lahkawng, ja gumhpraw ahkyak dik. Anhte America kaw nga ai ni yawng chye, anhte ja gumhpraw gaw, ye, de a mayam ni anhte tai nga. nga mung n mai, n du mung n mai. Dai majaw, shi hte shi shara lu mat ai gaw ahkyak ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw ndai ga Sodom mung hte bai myit shagun mayu, ja gumhpraw ahkyak dike re i, sak hkrung lam hta. Anhte a myit ya apri, sakse hkam wan da eternity, ya, htani htana ngu gaw, anhte dai ni hkrung ai gaw, ye, weng, hpa baw happy re n chye. Ndai gaw anhte ni gaw, ya, gumhpraw gaw ahkyak dik re na, anhte dai gumhpraw hpe nambat langai, dai gaw, dai mung myit mang yu na hpa rai nga. Dai hpe chye ai majaw, ye, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe e, masha amyu mungdan jaw na hkyen ai shaloi, shanhte myit masin hpe shawng gaw de ai. Dai gaw hpa baw ta? Shanhte hpe e nam mali kaw ai shaning 40 ning Karai Kasang hkawm shangun ai. Israela masha ni a matu gaw mungdan ahkyak dik, nga chyu hte lagat hku ahkyak dik, lu na sha na, ndai ahkyak dik re ngu na shanhte hkam la rai nga. Rai timung, shaning 40 ning tup Karai Kasang shanhte hpe nam kaw hkaw shangun ai gaw, da, anhte tara jahprang kaw ai, Tara Jahprang laika daw kaba 5 kaw bai wa hti yu ga. Nanhte hpe 40 ning tup ngai hkawm shangun ai gaw, da, masha gaw amuk hte sha sak hkrung ai n re, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga hte hkrung ai ngu ai hpe chye na matu, chye na matu, shaning 40 ning aten la ai. Sak hkrung lam hta anhte ya, i law, anhte makau kabyin hta, money is most important. Ndai gaw n hkyak ai. Ma, ja gumhpraw n re, sutgan n re, ndai gaw n hkyak ai ngu hpe chye na matu, anhte jawng class lesson law law la ra ai hku rai nga yang, anhte dai ni re n chye. Matut na Karai Kasang jaw nga ai. Ndai Israela masha ni hpe shaning 40 ning tup, n-gup kaw na, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga hte hkawm ai. Masha gaw muk hte sha sak hkrung ai n re. Ya ndai kaw na mung, ya ndai sahte wa mung dai rai nga. Ngai shawng e future gaw, ngai security lu na matu gaw, ndai grau kaba ai mamdum hpe gap na, i grau, dai kaw mahkawng la tik tik, if I have money, I'm good. My future is secure. Dai hku ja gumhpraw hpe nambat langai shatawn tawn da ai, ndai sahte wa hpe angawk ai ngu Karai Kasang tsun ai. Nambat masum gaw dai bai myit yu ga, hpa majaw angawk ai ngu tsun ai ta? Ndai sahte wa gaw, ai, nye a wenyi e, anhte 12, 19 gaw bai tsun ai. Nang ja gumhpraw sutgan ndai ram hte mi mahkawng da sai, shaning na na jai na matu nang lu sai dai majaw, nye a wenyi e, hkring sa la nu, sha nu, lu nu, kabu nu, nga na shi tsun ai. Shi gaw hpa baw hpe ahkyak tawn da i nga, ya ngwipyaw na hpe, ya sha lu na, ya pyaw na, now, ya na lam, ya anhte kalang lang rai yang, anhte shinggyim masha a myit masin gaw ya ahkyak dik rai nga ai. Ya ma ni hpe e, ya lawm lawng, anhte ma ni gaw grau na, anhte zadi bagadi, anhte ma ni gaw mu ai. Ma ni hpe nang ya Stanford gaw test galaw yu da. Gai, nang ndai Chu Chin Lung hpe e, ya sha yang gaw nang langai mi lu sha na. Rai timung, nang manit 30 loi mi la kaw na, manit 30 kaw rai yang, nang hpe lahkawng jaw na, ngu tsun ai. Ma law malawng gaw marshmallow test nga ai. Ma lahkawng gaw ndai dwi hpa, ndai marshmallow hpe manit 30 n kam la, ya langai mi, ya langai mi sha ding da sha kaw na. Ya gaw ahkyak dik rai nga, ya anhte ni, ya yubak mara ni byin ai, anhte hkrat sum ai lam law law gaw, ya anhte dai, ngai ya hpa baw ra ai ta, nye a myit marin ai lam, what I now desire. Dai majaw ndai laika ka sara wa ndai Harold Shaw, James Packer gaw hpa baw tsun ai ta nga yang gaw, anhte gaw da, angawk ai ngu ai gaw, hpaji rawng ai ngu hte shai ai lam gaw hpa baw ta nga yang, angawk ai ngu gaw, ya, dai ni, what is the most fun things to do now? Ya ngai hpe pyaw shangun dik ai gaw hpa baw ta ngu hpe lata na galaw ai lam re ai. Hpaji rawng ai ni gaw, ha, ngai ya lu na lu mayu ai, rai timung, hpaji rawng jang, ngai lu jang, gara hku bai byin wa na ngu hpe, dai mi sawn na lai mi bai myit yu gaw. Ha yang ai ma, ya ram ma ni je hkra sak kaba wa sai de, ngai dai na tup shana tup nga na, ya pyaw na matu sha re, hpang shani yak sai gaw, dai hpe n dum mat sai. Angawk ai ngu dai re ai. Ya nang ra ai, ya katu pru ai hpe, sha nang ahkyak tawn da na, they cannot think long term. Tsan tsan n lu myit mang. Tsan tsan ngun dai gaw yu hta, htani htana hte seng ai lam hpe myit mang lu ai lam, dai gaw angawk ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte sak hkrung lam hta e, ndai, anhte htani htana a matu anhte myit mang ra ai. Dai ni anhte loi mi yak, dai gaw lai mat wa na. Dai majaw dai ni, ndai ga shadawn moi moi kaw na anhte yu ai gaw, ndai wa gaw hpa majaw angawk ai ta? Ngai, nye matu, ngai. Masha ni na matu gaw pyi n myit ai law shi. Ngai gara hku daram hte lu jang, mana ni hpe gara, mi garan jaw na pyi n nga law, ngai gara hku mahkawng da na. Ngai ngu. Nambat lahkawng gaw, ja gumhpraw hte, yeah, we can solve the problem with money, everything. Chyum laika gaw against that. Yes, shaning 40 ning tup anhte ja gumhpraw ahkyak ai shinggyim masha hku na gaw, it's very obvious. Money is the most important thing. Chyum laika mungga hkan nang ai yak e ngu, ndai ahkyak dik n re ngu hpe tsun ai. Anhte kalang lang gaw ya ju ya hkyeng mayu ai, ya sha mayu ai, ya pyaw mayu ai. Rai timung, hpaji rawng ai ngu gaw n re ai. Dai majaw, dai ni, anhte ndai ga shadawn moi moi kaw na anhte yu dat ai shaloi, anhte kaw na lu la ai chyeju sali wunli yawng yawng hkra gaw, anhte a matu n re. This is not about you. Kalang lang anhte chyeju lu ai, anhte a matu shadu ai. Nang chyeju lu ai, nang hkam ja ai, na nta masha ni a matu re ai. Nang ja gumhpraw lu ai, na makau grup yin ni nga pyaw na matu re ai. Ngai n re ai, ya anhte n ngai mi, anhte lu hkam la lu ai lam ni yawng hkra gaw, Karai Kasang hte seng ai. Ngai na n re ngu hpe e, anhte ndai ga shadawn moi moi kaw na anhte lu mu mada lu ai. Nambat lahkawng gaw anhte ja gumhpraw, ja gumhpraw gaw hpe anhte ni a majaw, ya, anhte dinghku ni hka ai, hpu kanau ni dumbru dumbra re ai, mungdan ni masha amyu shada ja gumhpraw a majaw n ju n dawng ai. Rai timung, ndai kaw tsun nga gaw, ndai ja gumhpraw hpe gaw jahka na matu n re, ja gumhpraw gaw hpe mai kaja hku na jai lang na, Karai Kasang hte hpu kanau hte jahka na matu n re, Karai Kasang a matu re ngu na, Karai Kasang na re ngu na anhte hkap la shaloi gaw, i grau na mahku mara ai lam hta e, anhte jai lang lu ai lam hpe mu lu ai. Ngu na anhte dai ni sak hkrung la gaw, dai ni na matu sha n re, hpawt de na matu sha n re, Karai Kasang a htani htana hte seng ai sak hkrung lam kaw e anhte ni gaw, chyi mi, htawk mi kaw anhte sak hkrung nga ai ten hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe san na, shi sahte wa kadai n san na shadu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe san na re ai, nang lu ai chyeju gara hku, nang hpa baw hpe ahkyak shada ai ta, mungkan ga ntsa, ndai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe saw shaga ai ndai shana lusha poi de anhte sachang sa wa na rai nga ai. Madu Yesu Hkristu ndai lusha poi woi sha shaloi pyi hpa baw tsun ai ta nga, ndai gaw da, ya dai ni anhte ndai shingta ga ntsa anhte ni gan galaw chyai sha n re. Ndai gaw, sumsing lamu mungdan ngu ai namchyim hpe ya kaw na hkam la lu na matu, anhte galaw ai. Ndai sha poi hta yawng hkra hpe kabu gara hkalum la, yawng hkra mara hpe raw dat seng yang gaw, kabu gara lam, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam, ndai gaw foretaste of the kingdom, Karai Kasang a mungdan hta mung anhte matut na galaw nga na, ya dai ni laban shani kashata mi hta kalang galaw ai n re, htani htana hte seng ai lam hta e hkrung nga na matu, myit mang nga na matu, Karai Kasang a saw shaga ai ndai sha ku hta e anhte kabu gara let arau sha jawm sashang sa u ga. Chyeju hte e ndai ten hta e tsawra ai kanu kawa hpungtau marai lahkawng, mung shawng de e shara la ya rit.